Halo vlog, welcome to my guys. Di video ini gua akan menjawab pertanyaan tentang cat samurai apa bisa dicampur dengan cat uko. Nah, kali ini ada media velg yang sudah gua siapin nih guys. Pertama, kita wajib mengampas dulu velg ini menggunakan ampas 400 dan dengan menggunakan air sabun. Langsung gua cepetin aja nih biar kalian gak lama nunggunya guys. Nah, setelah kita amplas velgnya, ini dia hasilnya. Selanjutnya, kita epoksi dulu menggunakan epoksi dari Belcoat. Dan menggunakan thinner PU yang extra sole nih guys, mereknya Chelsea. Untuk perbandingannya yaitu 4 banding 1 banding 2, yaitu 4 cat, 1 hardener, dan 2 tutup thinner aja guys. Langsung aja diaduk-aduk sampai rata catnya dan bisa langsung kita aplikasikan ke velgnya guys. Nah, untuk proses epoksinya kita cepetin aja nih. Hasil epoksinya sudah merata ya guys, dan ini dia velg yang sudah kita epoksi guys. Untuk warna dasarnya kita pakai warna white 102 dari Samurai Paint. Kita semprotkan sebanyak 3 lapis sampai warna tertutup rata ya guys. Setelah warna putih sudah kering, untuk warna lembayungnya atau warna pure blue, kita pakai pure blue dari Lander Magic Color. Kita campurkan sedikit thinner ya guys, agar warna pure blue-nya agak sedikit encer guys. Langsung saja kita semprotkan sebanyak 2 lapis saja nih untuk warna lembayungnya.
Nah, step terakhir guys, yaitu finishing. Gua pakai clear dari Belcoat 3000 dengan perbandingan 1:1. Kita semprotkan clear sebanyak 3-4 lapis aja guys. Jadi ini dia hasil dari warna putih samurai paint kita campur dengan warna lembayung biru dari Leander Magic Color dan menggunakan finishing clear dari Belcoat 3000. Gimana guys? Jadi aman ya untuk pencampuran antara samurai paint dengan cat duko. No kriting-kriting guys. Untuk yang mau bertanya, silahkan di komentar guys. Siapa tahu nanti bisa gua jawab di video berikutnya. Selamat mencoba.